I can't or I cannot in standard Arabic. I can't or I cannot is لا أستطيع. لا أستطيع. لا أستطيع. I can't or I cannot is لا أستطيع. لا أستطيع. لا أستطيع. I can't or I cannot in standard Arabic. I can't or I cannot is لا أستطيع. لا أستطيع. لا أستطيع. I can't or I cannot is لا أستطيع. لا أستطيع. لا أستطيع. I can't or I cannot in standard Arabic. I can't or I cannot is لا أستطيع. لا أستطيع. لا أستطيع. I can't or I cannot is لا أستطيع. لا أستطيع. لا أستطيع.